Guzman. And of course, kay pamilya Bondok. Bruce. Yan. Pamilya Swansa. Yan. Unang idol. Tayo isang lang, malukod kong yakang, di mayang pawaras, sablang makiramdam. Aldo ng kebaitan, tolda nga manuman, kaya malapag mo, ipalakpakan niya na. Palakpakan ba? Iyang mamanganda, keta ng bisita, karening kandami, tunay pa sayan alam, uling baluko po, inkantang kapampangan, keta ng lalawigan, tunay na po si Pupurian. Siyempre o partner ko, bayo ke ipasang, magpakilala ko, Ay, wow. Jackie Julie Manalo. Yan. Sikat San Fernando, lugar toknangan ko. Kaya naman ngeni, magsayata mo. Ngeni ipasake, hingkang kumpulosa. Ngeni ng partner ko, Bayan. sabihan kong talaga. Metong nga maestro, kantang kapampangan. Palakpakan tayo, Mr. Vito Kanyan. Bayan. Apegi ko. Kayong kapwalen ko. Awas na pingkako. Totoy paladiya. Dayang apari. Hetiging pampanga. Naus ausanda. Dindo romantiko. Yening nestamu. Yening andahan. In love you na people. Pamilyang Cabrera. Alahi ang Guzman. Yetiging pampanga. Balik bayan niya. Medibat aliwang bansa. Akong kalukuran. Aking tamong kayabe. Nakakamasantul. Wala? Amiran na kemi. At dayang sangwan. Ketiging kamali. Mega parasla. Ketiging santalita. Ipasa kikepa. Tingin naman. Ang kapampangan. Lalawigan pampanga. Akakit mo naman. Masanting magyabe. Hanggang malawod lang. Pinas la Santa Rita. Kaya. Ako yung misundo, hinggit ang mamalo. Bayang may kumpleto, Aywa. kita ng rekado. Kering bandang kaili, sabihan kong masolo. Oh, sige. Ining poging pinsan, ang kakong bugaya. Nakatutin ha. Itanang kong Marcos, at na kong kasuelo. Uling masikaniya, katawan ako yan. Diyos ko, pinsan ko, nanang temang lawan. Lalo yung mesanting, palakpakan niya. Palakpakan ba? Kaya naman partner, at na kong kasuelo. Aywa. Uling pinsan ko, malakas katawan ko. Baluta naman ko, itang tela na lang. Akabiusa na po, paulining akong ginulo. Salamat sa Diyos. Kaya naman ngeni, salamat kong bakal. Meman niya ang labo, bisitang tandangal. Uling balo ko lang, deni ng pamilya. Ketang
Guzman. Via, via, vena, pinetong lamesa, pinakit kong masanting, wala mo'y Rudy Fernandez. Masanting na anak, dong atakit ko na, aw ni banggitan ko, Siyempre. masanting lalaki. Utoy. Ketang kapanaunan nga, magtinda palengki, Amo. magtinda karela, ketang sisteri-terang-terang, Amo. magtinda yang abiyas, at nagpapuntan niyo. Ketang ibiyasang bimayat, pepurin na namo, magana kayain Diyos, kang Boyang Marcos, di na pangsikan, at ikane kalakasan, kaya ake ibasa, kwento'y kawan ka,